My country people o, no be small matter dey happen like this o. Juju ekwensu nwụrụ anwụ, e don dey hear wetin dey sup. Area don dey redden. It is a redden, redden something. Juju Austin Nwonike, rest in Jesus' name. My country people o, like this, matter don tie wrapper. E don wear buba and wrapper, no be small thing. Judy Ekwensu nwụrụ anwụ, e don dey hear the matter. The moment wey she just hear, eweleko, na she come say, "Ah, Yul Edochie, wetin you dey do?" My people, una dey hear the matter now wey e be say yesterday, the way wey Yul first take start, Yul come dey tell him mama o. E say e no dey see the way May take dey behave. Say May don begin dey dress one kind. Say May don dey dress like say she be single woman, a married woman. Say like this, May, e just dey do anyhow. Eh, why May go dey behave like that? Abi na because of wetin she don get? Which kind thing be this? Abi na because say she don become one, don get perfumes? Na come say, "Ah, ah, am I sensing jealousy, jealousy here?" Na him Yul come go tell him mama say, make e go tell May. Say wetin May dey do, e no good. Say no be say dem just sit down dey watch married woman. Na say married woman. To who now? Oginidi. No be you don come and talk am say you don choose Mr. Obasi, Mr. Obasi wife. Say na him you don carry. Wetin go concern you concern May Edochie's business? For me o, I believe say May Edochie's business shouldn't be your headache o. As in, when it comes to anything that concerns May. Because at the moment, you have already chosen your path. And now, because the path is not working for you, our actor wan dey think of Toromaro. And you think say May na one of those things you just kept on the corner and that you can just come over and get it as you want. Like, hey, hey, hey. Say, give May some credits. Like, give her some credits. My people o, as Juju Austin hear this matter, na egbete gas o, kasala come burst for the media space. Before we will continue with this gist, I go welcome una first, my country people. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs TV. My ogbonge people, I welcome una. In case una never subscribe to my channel, una never follow, abeg, hit the follow button, make you subscribe to Patience Blogs TV. My people, my people o, it is not a small something, no. Hey, hey, hey. See wahala for inside trouble. No be small thing. As Juju Austin hear say Yul Edochie don begin dey find how e wan take go run things, go settle everything with May Edochie, not knowing say like this, the matter never really enter hand. Now, I dey see the reason why the kinsmen of Yul Edochie say they want make Yul by himself take, as in, actions to every of him speech wey him don ever utter concerning May Edochie. Dem say if Yul really, really know wetin he want, say he wan go find May, he go need to let go of one, because May Edochie strongly stand for wetin she want. May Edochie has constantly let us know say she can never participate with anything wey get to do with polygamy. Say e good make Yul by himself use him mouth to tell them, the elders, wetin he want before they go dey go through anything for Yul. That so many times they've tried to see how they want to help Yul. It didn't work out. So why would they now want to do all those things for Yul Edochie? My country people o, it is not a small something wey dey happen like this o. As Juju Ekwensu, una know say na Ekwensu now. The way wey she take know wetin happen, e surprise me o. Na him make am as Juju Ekwensu just hear this matter. My people, hey, Judy Austin come begin dey drag Yul o. Say wetin dey hear. Say whether na truth. Say you say you wan go meet who? Say for that one to happen. Judy Austin say, "Oh, look, mama, maku everybody leni." Nothing wey Musa no dey see for gate. He say for that one to happen, he say area go red. No be small matter o. According to wetin I hear, Yul come dey even dey deny say wetin you say you hear, wetin happen? Na Juju Ekwensu come tell am say he dey deal with the one wey e be say we just newly come to Abuja. You don begin dey carry girlfriend here and there to the extent, see as the girl take injure am, e come dey show Yul her leg. Say when dem dey drag, the girl come make am, he come go fall, come injure her leg. E come dey tell Yul now say, so you dey from here dey do all this kind of thing. I dey bring something for you, you don dey do another one. Na Yul come provoke, come dey tell am say, ah, you wey carry pikin wey no be my own come give me. You wey dey go dey change DNA results. You see am now? We know sef say, me personally wey dey, I know say as far as say Yul and Judy Austin and Sarah, they no dey move like before, so many secret go begin dey fly for the sky. Na that one na him Yul come dey tell Judy Austin say, so you think say after all you don do, say I go just dey like this for what? I cannot do it. Na him Judy Austin come tell Yul say, ah, e no go fit happen, make you go beg me. I dey hear am from blogs say you dey comot go dey use style dey beg me. I dey hear am from blogs say you don go dey look for your people make dem come go beg me. Na him Yul tell am say, and if he go do am nko? Because of you, he know wetin don go through. Because of you, the eyes wey people take dey look him before, nobody dey look him like that anymore. Because of who? Because of you wey him go carry come. Say no, make e stay away o. Make e no just try am, come dey question am. Now say, eh, because the man say na polygamist, and you too, you say you go dey there. Judy Austin, you dey feel say na only you I wan dey there before? Wait o, is Judy Austin thinking right? You dey think straight at all? Wait o, a man wey you dey talk am say the man say na polygamist. Oh, you were doing it so that may go go and you come remain there. Oh no, it's not gonna be like that. As far as say the man talk am say na polygamist, any other person wey come around, you no get right to question that person. Why? Because the man said he's a polygamist and you applauded him. So anything wey the man go dey do like this, you go just mature nugieba and enter house and let the man to carry that woman. The girl no beat you reach. That your leg wey you say injure, you no reach. Suppose to even remove am. Make you for sit down for ordinary ground. My people o, na so Yul Edochie and Juju Austin come begin dey give theirself. Yul come tell am say, why you go dey enter her business? Wetin concern Juju Ekwensu concern him business? Anything wey him dey do, Juju Austin go wan make come dey pump nose. Now say, hey, is it now that you know that? Una see o. E just dey start o, you never see anything. My country people, so many things dey go on like this o. Yul Edochie now don enter regret boat. Yul dey tell Juju Ekwensu say him regret everything. Hey, hey. Una know say once we don dey bring out all this type of koko now, Judy Austin go carry Yul Edochie phone. You go post her picture. The one wey dem don take keep for how many days, you come go post am. Yul, the mumulity man, e no come gree remove am, you come still leave am for there. You go say, you wan still go beg me. Mona, help me go beg me. You think say me na robot wey you keep for ground, say later you come carry am? I no understand this man, no. My people, no be small woto woto dey go on. I really support the elders of Yul Edochie. You see the reason why they no wan put body join everything wey Yul dey do. They no want to put body because they see am say Yul Edochie, e no dey hear word. E go talk like this, but tomorrow you go see am, e go go dey romaro. E go say e no wan enter mud, but tomorrow you go see Yul, e go dey swim for poto poto. No be small thing dey go on, oh, my people. Now say make I bring am come for una, una see wetin person dey do person, oh. Make una see wetin human being dey do to their fellow human being, oh. I go leave am here. Like and share. I am Patience Blogs TV. Catch you guys in my next one. Una bye bye yo. Chai, Yul Edochie.